Siopa. O, dwi'n hoffi mynd i siopa gyda ffrindiau yn yr haf. Prynu siorts, crys T a sbectol, gan obeithio bydd hi'n braf. Sbïo yn y siop chwaraeon. Mae 'na sêl ar ddillad nawr. Trio crys pêl-droed a threinyrs. O, mae popeth yn rhy fawr. Ac i Primark awn ni nesa. Yno mae 'na ddillad trad. Prynu sgert a ffrog am ryliw. Dewis siwmper i fy nhad. I lawr y stryd a heibio New Look. Pasio'r siopau ar y stryd. Mewn i Next yr awn ni nesaf. Mae'r dillad yn rhydd. I'r siop sgidiau awn ni wedyn. Gweld sandalau sgleiniog du. 95 ceiniog. Bobl bach, rhydd i fi. Erbyn hyn mae'n amser cinio. Rhaid cael sglods a byrger mawr. Mae'r siopa yma'n waith blinedig. Mae'n braf cael eistedd lawr.